Привет! Какая ты красивая! Привет! Поздоровайся. Привет! Держи. Это он тебя встречает. А, как дела? Пойдём в гости? Пойдёшь? Ты ко мне в гости приехала? Ты хотела в гости к нам? Посмотреть? Ичӧтик гӧсть неуна яндысьӧ. Та мында тӧдтӧм морт гӧгӧр, а нӧшта на и видеокамераӧн кодкӧ ветлӧ. Но Эльмира Ахмеева аддзӧ колана кывъяс, и нывка заводитӧ нин нюмъявны некымын здук мысти. И радпырысь чӧсмасьӧ чӧскыдторъясӧн. Что хочешь? Можно. О, да. Яйцо. Конечно. Конечно. А что там внутри, интересно? 3 арӧса нывка ветлӧ инвалиднӧй коляскаӧн, но быдлунся занятие-тренировкаяс бура мӧрччӧны дзоньвидзалӧм вылӧ. Эм нин вежсьӧмъяс. Гортас быд сикас тренажёр сулалӧ. Колӧ сӧмын беговӧй дорожка, мед кага велӧдчис ветлыны. Так как шанс на реабилитацию уже есть, но никаких прогнозов врачи не давали, то есть что она сядет, встанет, мы начали заниматься сами. Мы изучили, что такое слово реабилитация для ребёнка. То есть это массаж, это физкультура, различные тренажёры и так далее. Что-то у нас начал изготавливать папа, то есть для работы мышц. У неё заболевания связаны с мышцами, соответственно, наша цель была завести эти мышцы, чтобы они работали в правильном направлении. У Сони отмечается очень высокий реабилитационный потенциал. У нас есть, наверное, все виды тренажёров, которые вот ей нет, но нет тренажёра, чтобы она ходила. То есть мы ходим просто по полу, я её придерживаю, и мне это физически тяжело. Для того, чтобы она занималась на беговой дорожке, мы посещали спортивные залы. То есть не тренажёрные, там, где занимаются вот именно, да, профессионально, а именно зал, где занимаются физкультурой и где установлены эти беговые дорожки, да. На это, конечно, требовалось и время, и деньги. То есть это нужно было доехать, это заплатить инструктору, который с ней походит. Вот поэтому это была наша мечта. Ӧні кагалӧн лоас позянлун велӧдчыны ветлыны медводз бать-мам отсӧгӧн, но водзӧ вылӧ найӧ эскӧны, мый кагаыс вермас ачыс сувтны кок вылӧ. Для меня на самом деле большая честь поучаствовать в судьбе этой маленькой малышки. И надеюсь, что София, в том числе благодаря проекту президента России «Ёлка желаний», встанет в скором времени на ноги. Реабилитация вылӧ нывкаӧс новлӧдлӧны Россияса медицина шӧринъясӧ, но медбуръяс пӧвстысь ӧтиыс, содтӧ Софиялӧн мамыс, тайӧ миян республикаса челядь больничаын реабилитация центр. Оборудованиеыс дзик выль, специалистъяс вылыс тшупӧда квалификацияа. Вермытӧм челядьлӧн ыджыд вежсьӧмъяс бурланьӧ, бурдӧдчӧм бӧрын пасйӧны. Но сӧмын специалистыс этша. Татчӧ воӧны республика пасьталаысь пациентъяс, а процедураяс колӧ виччысьны черӧдын, овлӧ вывті дыр. Эльмира Ахмеева кӧсйысис босьтны тайӧ юалӧмсӧ ас дӧзьӧр улӧ. Татьяна Супряткина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.